Jiu-baang mienh nyei en-zingh, mbuo zuqc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Maanc sic naaic nyungc-nyungc orqc. Maaih buo kang Ging-Sou, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 18 yiemc, E^fe^so Sou da'hmz zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc, Singx Nzung Sou 103 da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih, mv maaih nor mbuo mangc jienv guaix fangx linh duqv nyei. Yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 18 yiemc, Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. E^fe^so Sou da'hmz zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc, Oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, laanh caux laanh gorngv fai gorngv laanh caux laanh baaux. Yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Yiem Singx Nzung Sou 103 da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc mbuox. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Hnangv nor mbuo jangx jienv taux naaiv orqc, 23 hnyangx naaiv, mbuo oix laengz zingh Ziouv nyei en-zingh orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh meih zeix yie mbuo daaih, yaac bun yie mbuo maaih hnyouv ceng meih, bun yie mbuo maaih hnyouv ngorc taux meih, bun yie mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc, benx jiu-baang duqv 23 hnyangx jiex daaih yiem naaiv norm dorngx. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en liouc njiec bun yie mbuo, weic bun yie mbuo aengx haih liouc meih nyei fuqv mingh taux ganh dauh mienh, ganh norm dorngx. Laengz zingh meih guangc yie mbuo nyei zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei hnyouv zanc-zanc ngorc, zanc-zanc maaih hnyouv lorz, zanc-zanc maaih hnyouv cau fiem taux meih cau fiem nyei jauv, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo hnamv nyei, bun Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh yie mbuo haiz nyei doz haih njiec taux yie mbuo nyei hnyouv, haih bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv dongh ndo jiex nyei dorngx. Liuz ziangh jienv, ei jienv, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv daan gorngv haiz doz, mv baac bun yie mbuo haiz liuz ei jienv zoux nyei jiu-baang mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv meih ginv 12 dauh gong-zoh, maaih dauh zungv maaic meih. Mv baac ziepc zuoqv nyei 11 dauh gong-zoh zoux nyei gong, nqa'haav meih aengx ginv Baulo daaih tengx jienv zoux gong, Zaangc Diex. Buatc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei ziepc lengh laanh mienh haih yienc lungh ndiev. Jiu-baang nyei jienv se mv zeiz gorngv mienh camv fai mienh zoqc, mv baac benx ziepc zuoqv. Weic zuqc Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou mengh nyei gorngv ziepc zuoqv nyei bou longx haic, longx haic aqv, bieqc daaih. Weic zuqc ziepc zuoqv naaic benx yietc nyungc jienv taux bun meih, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie tov Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh ngorc meih, bun yie mbuo nyei hnyouv haih buangv hnyouv buangv eix yiem meih. Kungx meih nduqc dauh hnangv bun yie mbuo nyei hnyouv haih buangv. Cuotv liuz naaic, yie mbuo nyei hnyouv yietc liuz yietc seix ngorc jienv, lorz jienv. Mv gunv gorngv yie mbuo dorh haaix nyungc daaih dapv yie mbuo nyei hnyouv, jaa dapv jaa kungx, cuotv liuz maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv oc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jiu-baang mienh oc, gorngv taux gorngv jiu-baang mienh, sienx Yesu nyei mienh, Giduc mienh, fai gorngv zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh, m'njoux waac naaiv yietc zungv fih hnangv nzengc oc. Duqv Yesu heuc cuotv daaih nyei mienh, fai gorngv yietc nyungc juoqc setv naaic, yietc nyungc fiem-fingx, gorngv taux gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh naaic, maaih en-zingh nyei mienh, fai gorngv maaih laengz zingh nyei hnyouv nyei mienh. Naaiv yietc nyungc ganh nyungc jiex oc. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo jangx duqv mbuo gox baan mienh, mbuo zungv haih gorngv cuotv laengz zingh. Mienh bun ga'naaiv mbuo, mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv laengz zingh. Bun liuz mbuo daaih mv ko lo nyei daaih ziangx mi'aqv. Maaih deix bun se gorngv mbuo mv longc, mv longc, mv longc naaic hnangv nor gorngv oc, mbuo mv hiuv duqv laengz zingh. Maiv maaih haaix nyungc gauh biux mengh jiex Ziouv nyei en caux Ziouv nyei qaqv bun taux sienx Yesu nyei mienh, dongh mbuo zanc-zanc zieqv duqv Ziouv nyei en. 23 hnyangx jiex daaih mbuo duqv gapv zunv benx jiu-baang mienh, weic mbuo maaih hnyouv orqc, yaac maaih hnyouv oix ei zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv daan gorngv maaih hnyouv oix buoqc zaangc hnangv, mv baac mbuo zuqc ei zien leiz buoqc zaangc. Zien yaac zien-zien buoqc zaangc nyei mienh naaic zuqc maaih hnyouv yaac ei zien leiz. Mv maaih hnyouv nor mv haih zaangc Tin-Hungh. Mv hiuv duqv zien leiz yaac mv haih zaangc. Weic naaiv Yesu gorngv haaix dauh zaangc Tin-Hungh nyei mienh zuqc maaih hnyouv yaac hiuv duqv zien leiz. Weic naaic mbuo buatc lorqc, I^saa^laa^en Mienh maaih zien leiz. Mv baac Saa^maa^lie Janx ninh mbuo maaih hnyouv. Yesu gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo zuqc maaih hnyouv yaac ei jienv zien leiz zaangc Tin-Hungh. Weic naaic mbuo maaih hnyouv oix ei jienv zien leiz zaangc. Weic naaiv mbuo baaux nyei nzung mbuo baaux Ging-Sou. Mbuo doqc nyei, mbuo porv nyei, mbuo porv daaih ei jienv Ging-Sou. Mbuo daux gaux nyei, mbuo daux gaux ei jienv Ging-Sou. Mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei, mbuo ei jienv Ging-Sou cingx daaih gorngv Yesu liepc nyei jiu-baang. Yesu liepc nyei jiu-baang naaic zuqc ei jienv ninh nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac se daaih heuc benx Yesu nyei jiu-baang. Mv zeiz nor benx yietc guanh mienh gapv zunv hnangv. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih ziex guanh. Corc mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou maaih siec setv siec nzangh jiu-baang, biaa nzangh biaa setv naaic dongh mv zeiz Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv mengh nyei heuc sienx Yesu mienh yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic mbuo sienx Yesu oc, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, zieqv duqv Ziouv nyei en, se biux mengh taux gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mienh. Hnangv Baulo ninh gorngv nor, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv, ninh mbuo zieqv duqv gorngv maaih zeix wuov dauh nyei, mv baac ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh. Baulo ninh hnangv nor gorngv, gorngv taux gorngv mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Lomaa Sou da'1 zaang 21 yiemc oc, Baulo gorngv mv deix mienh naaiv oc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh biux mengh gorngv mbuo nyei hnamv, dongh mbuo zieqv duqv oc, mbuo zieqv duqv, mbuo yaac zipv oc Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo mv la'kuqv. Dongh mbuo duqv zipv nyei en, mbuo dau nzuonx yiem mbuo nyei maengc nyei hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac Ging-Sou gorngv taux ziex nyungc zipv oc. Mbuo buatc taux maaih siex maengc zipv bun ninh mbuo mv duqv la'kuqv taux Tin-Hungh siex ninh mbuo maengc. Mouz laanh oc, ninh mbuo I^yipv nyei mienh dorn-la'gauv daic nzengc, mv baac ninh mbuo Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei dorn-la'gauv mv zuqc daic, bun ninh mbuo hnyangx-hnyangx jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh bun taux ninh mbuo. Mbuo buatc taux Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv ziex kang ziex kang, mbuo buatc maaih ziex nyungc zipv yiem loz-ngaengc waac weic bun ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en, bun ninh mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Naaiv jienv nyei oc, mbuo oix zuqc zieqv duqv hnangv Yaakopv gorngv nor, nyungc-nyungc longx nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv Yaakopv Sou da'1 zaang 17 yiemc. Weic mbuo hnangv Baulo oc gorngv mbuox E^fe^so Zingh, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc hnyouv Tin-Hungh naaic dongh ceix nyungc-nyungc fuqv wuov dauh. Meih doqc E^fe^so Sou da'5 zaang 20 yiemc, doqc E^fe^so Sou ziangh buonv sou oc, Tin-Hungh naaic dongh ceix nyungc-nyungc fuqv, dongh mbuo hnamv zaaic nyei fuqv bun taux mbuo. Tin-Hungh oix mbuo maaih en zingh nyei mienh. Yietc liuz yiem hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Maaih en zingh naaic hnangv nor, yietc liuz zanc-zanc yiem hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Maanc sic naaic mv gunv longx fai ciouv oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Jiu-baang mienh fai gorngv sienx Yesu mienh mv horpc zuqc la'kuqv Ziouv nyei en. Mv daan gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo caux ninh duqv juangc maengc, bun mbuo gapv zunv benx yietc norm jiu-baang. Ninh ceix nyungc-nyungc longx nyei fuqv bun mbuo. Mbuo haih zueiz jienv naaiv oc, ih hnoi naaiv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo weic zuqc mbuo haih tauv qiex. Diemv-diemv qiex naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih oc. Weic naaiv Giduc nyei mienh mbuo zuqc yiem maanc sic gengh laengz zingh Tin-Hungh. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo maiv haih tauv qiex. Mbuo juangc jienv benx jiu-baang mienh duqv 23 hnyangx naaiv naaic mv zeiz gorngv gengh nangv oc, gengh ndaauv nyei. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en naaic gengh hlo haic bun taux mbuo. Mbuo buatc ninh zoux nyei gong yiem mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeqc maengc, yiem mbuo domh zuangx maengc, yiem mbuo jiu-baang maengc. Hnangv haaix nor Tin-Hungh nor goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, nunz mbuo, dorh mbuo. Ninh hnangv nor ken mbuo, hnangv nor zorc mbuo, hnangv nor sinx mbuo, hnangv nor mborqv njaaux mbuo, hnangv nor bun mbuo Tin-Hungh zoux nyei gong naaic saauv mv hingh oc. Maaih deix mbuo jiez gorn daaih 23 hnyangx mbuo duqv juangc jienv naaiv, mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong ziex nyungc nyei. Maaih deix ndaamv-jaav ndaamv-jung wuov deix mbuo bieqc daaih yiem naaiv mbu'ndongx oc, mbuo mv gaengh buatc camv fai oc, fai maaih deix mbuo kotv taux daaih, mbuo mv buatc taux Tin-Hungh zoux nyei. Mv baac mouz laanh mienh hiuv duqv maaih mv norm dorngx bun mbuo juangc jienv buoqc zaangc, maaih mv guanh mienh bun mbuo gapv zunv. Weic maaih mv guanh oc, mbuo duqv haih laanh juangc jienv, laanh tengx laanh, laanh orn laanh. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh se Tin-Hungh, weic ninh zoux jiex daaih nyei sic, ih zanc ninh zoux nyei sic caux mv gaengh zoux nyei sic weic mbuo. Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo. Tin-Hungh gengh longx haic. Se gorngv mbuo yiem naaiv ih hnoi maaih eix leiz gorngv ninh gengh longx bun mbuo nyei, weic zuqc maaih deix mienh mv haih yiem naaiv. Mbuo buatc taux ninh nyei en naaic nzie jienv mbuo, ninh nyei hnyouv naaic ndaauv hnyouv longx bun mbuo nyei. Ih hnoi mbuo mangc taux i nyungc. Da'yietv nyungc, mbuo oix zuqc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Duqv longx nor hungh hec gorx laengz zingh Tin-Hungh oc, zeiz saah? Se gorngv mbuo nyei maengc haaix nyungc longx, mbuo mv maaih baengc, haaix nyungc duqv longx nyei nor hungh hec gorx mbuo laengz zingh. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo yiem maanc sic laengz zingh. Naaic mv zeiz hungh hec. Yiem maanc sic laengz zingh naaic gengh mv zeiz hungh hec. Hnangv haaix nor, Ndaawitv Hungh yiem Singx Nzung Sou 103 da'nyeic ninh gorngv, Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv yaac mv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en zingh. Pou-tong mienh naaic camv nyei oc, duqv longx nor, ninh mbuo laengz zingh liuz, aav dangh lauh deix ninh mbuo la'kuqv mi'aqv. Mv baac mbuo buatc se gorngv mbuo mv ging jienv hnyouv, mbuo haih la'kuqv longx haic nyei en bun taux mbuo nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc oc, mbuo zanc-zanc haih buangh ziex nyungc. Zanc-zanc maaih kouv naanc, zanc-zanc maaih ziex nyungc hoic taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv mangc taux hoz nqaang, mbuo mv mangc taux nqa'haav hingv, mbuo mv mangc taux tin-dorngh guoqv, ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic aqc duqv bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic aqc duqv bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo saauv Tin-Hungh nyei en hnangv Ndaawitv Hungh saauv nor oc, Ndaawitv Hungh ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en weic zuqc ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz, ninh zorc yie yietc zungv baengc, ninh zuoqc yie nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv yie, korv-lienh yie, ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix. Yie ziouc nzuonx lunx hnangv domh jaangv nor. Singx Nzung Sou 103 da'faam yiemc taux da'hmz yiemc. Ih hnoi oc, se gorngv mbuo saauv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc, mbuo gengh saauv mv nzengc. Saauv Tin-Hungh en naaic 23 hnyangx dongh mbuo gapv zunv nyei. Ziouv nyei en za'gengh saauv mv hingh dongh ninh zoux nyei yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo jiu-baang. Hnangv yie gorngv zinh ndaangc mbuo jiez gorn wuov, mbuo yietc norm buoqc zaangc mbuo yiem norm dorngx, yietc norm buoqc zaangc yiem norm dorngx. Se gorngv meih nqaeqv nor, mbuo zungv lorz mv buatc mienh yiem haaix, weic zuqc mv maaih dorngx gaux mbuo suiv jienv mingh. Ih zanc mbuo duqv dorngx daaih yiem dingc nyei naaiv, mbuo ganh longc zunv yiem naaiv. Mbuo buatc taux oc, ndongc naaiv longx mv maaih aqv. Bun mbuo mangc taux mv daan naaiv oc, Tin-Hungh nyei en bun mbuo naaic, Tin-Hungh naaic ninh gengh hnamv gorx mbuo. Ninh zeix mbuo daaih, mbuo baamz zuiz dorngc ninh. Ninh laengz jienv bun ninh Dorn Yesu daaih daic weic mbuo, weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz, zorc mbuo nyei baengc. Mbuo gorngv dorh zorc baengc naaic buo nyungc oc, zorc lingh wuonh nyei baengc, zorc hnyouv nyei baengc, zorc sin nyei baengc. Zuoqc mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, duqv nzipc tin-dorngh nyei fuqv. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx nor, mingh nyei jauv naaic ndongc haaix aqc mbuo yaac haih diev duqv mingh nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv nor, mbuo yangh hepc nyei jauv naaic aqc nyei, mienh zoqc nyei yangh, mienh camv nyei yangh naaic dongh kuh yangh nyei jauv, dongh mienh camv oix mingh nyei jauv. Mbuo yangh hepc nyei jauv mv baac mbuo mingh duqv taux dorngx nor, hepc nyei mv baac mbuo diev duqv mingh nyei, aqc nyei mv baac mbuo diev duqv mingh nyei. Bide ninh gorngv Tin-Hungh se ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'ziepc yiemc. Baulo ninh gorngv mbuo gorqv-mienh duqv nyei en se ziux Giduc bun nqoi zingh nyeic gorqv-mienh. E^fe^so Sou da'feix zaang da'cietv yiemc zeiz nyei lorqc. Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun taux mbuo naaic mv fih hnangv. Maaih deix zoqc deix, maaih deix camv deix. Mbuo duqv nyei mv fih hnangv yiem naaiv baamh gen naaiv orqc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh baengh fim nyei, ninh hnamv haic mbuo. Mv gunv Tin-Hungh bun nyei en mbuo duqv mv fih hnangv, zoqc deix camv deix, laanh laanh mienh duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, njoux mbuo, zuoqc mbuo, weic zuqc mbuo nzuonx taux naaiv daaih lorqc, biux mengh gorngv ninh heuc mbuo nzuonx daaih. Ninh njoux mbuo, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo maaih deix hnangv yie gorngv lorqc, kov daaih gapv zunv yiem norm jiu-baang fai maaih deix gapv zunv duqv i ziex hnyangx, maaih deix mbuo duqv naaiv duqv 23 hnyangx. Mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong ziex nyungc. Mv daan gorngv Tin-Hungh sinx, Tin-Hungh zorc, Tin-Hungh pitv, Tin-Hungh zoux ziex nyungc orqc. Mbuo duqv gapv zunv duqv benx jiu-baang hmuangv doic. Mbuo duqv juangc jienv laanh ceix laanh, laanh tengx laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv. Yiem mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, maaih ziex nyungc naaic mbuo ganh orqc, se gorngv mbuo mv maaih jiu-baang doic nor, mbuo ganh buangh zuqc naaic maiv mienh tengx jienv mbuo, mbuo yaac mv haih zoux. Mv baac weic mbuo maaih jiu-baang doic daaih, maaih jiu-baang dongh mbuo maaih hnyouv oix fu-sux, hiuv Tin-Hungh nyei jiu-baang, hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang, ei Tin-Hungh nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo laanh tengx laanh. Mbuo mangc taux, mbuo gorngv taux nyungc zeiv orqc, mbuo jiu-baang mbuo gorngv, o, mbuo juangc jienv zoux hnaangx daaih, juangc jienv nyanc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo cuotv mingh aav dangh mbuo koi nyanc, mbuo buatc taux nor orqc, zoux mv duqv la'hnaangx kuv nyei banh zeic. Mbuo nyei jiu-baang mienh nyei banh zeic naaic mv zeiz ceng orqc. Mienh zoux cing-jaa yinh nyei mienh zungv maaih deix zoux duqv mv ndongc naaiv kuv. So yie gorngv mbuox mbuo naaic, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih camv nyungc nyei zingh nyeic. Mbuo maaih nyei zingh nyeic naaic mbuo zuqc longc daaih weic Tin-Hungh, weic ceix Giduc nyei jiu-baang. Yietc laanh mienh maaih nyungc zingh nyeic yiem mbuo jiu-baang orqc. Weic naaiv naaic se gorngv naaiv 23 hnyangx naaiv mouz laanh mienh zoux buonc. Hnangv jangx mbuo haiz taux daux gaux nor, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic, mbuo mv hiuv duqv mbuo ziangh duqv ndongc haaix ndaauv, Tin-Hungh nyei en bun mbuo ndongc haaix lauh. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo maaih nyei, dongh haaix nyungc mbuo haih zoux nyei, mbuo gunv zoux. Mbuo zuqc zaah Ging-Sou liuz, Ging-Sou gorngv hnangv nor, mbuo zuqc ei jienv zoux. Ging-Sou mv gorngv nyei, mbuo mv zoux. Mv baac Ging-Sou gorngv nyei mengh nyei deix laaix mbuo zuqc ei jienv. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc hiuv duqv Ging-Sou toux nyei. Mv zeiz nor mbuo la'guaih longc dorngc Ging-Sou. Maaih camv nyei ndaam mengh sienx Yesu mienh, ninh mv doqc Ging-Sou, mv zaah Ging-Sou, mv mangc gaax Ging-Sou nyei eix leiz hnangv nor longc dorngc. Yiem mbuo deic-bung mbuo buatc orqc, maaih deix mienh dorh buoz mingh lom naang-doqc. Ninh mbuo zorqv naang-doqc dongh wuov dueiv saev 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 deix nyungc naang-doqc, rattlesnake yiem Meiv Guoqv deic-bung orqc, nyorqv zuqc mienh haih daic nyei. Ninh mbuo gorngv, O, yie doqc Ging-Sou. Ninh gorngv, Se gorngv meih maaih sienx fim nor, naang-doqc nyorqv meih zungv daic oc. Ninh mbuo za'naaic hngongx gorngv zorqv ninh mbuo buoz dorh naang-doqc daaih. Haaix dauh maaih sienx fim bouh jienv mingh jiu-baang bun ninh mbuo lom bieqc gu'nyuoz daaih bun naang-doqc nyorqv liuz ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo daic mv daic. Daic deix mv maaih sienx fim, mv daic deix maaih sienx fim. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux jauv orqc. So mbuo mv duqv la'guaih longc dorngc Ging-Sou. Mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo zuqc jangx jienv orqc, Yesu nyei jiu-baang naaic, mbuo haaix nyungc-nyungc zuqc ei Ging-Sou. Porv yaac zuqc ei Ging-Sou. Mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux. Naaiv mengh nyei orqc. Daux gaux yaac zuqc ei Ging-Sou. Mbuo buatc taux daux gaux naaic mbuo mv zeiz gorngv zunc Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuox Tin-Hungh hnangv nor zoux dongh mbuo oix mbuo nyei eix. Mv baac mbuo zuqc daux gaux tov mbuo haih ei Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix naaic biux mengh yiem ninh Ging-Sou. So mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou, mbuo yaac mv haih daux gaux duqv horpc Tin-Hungh za'eix. So yietc zungv naaic gorngv mingh taux naaic sienx Yesu mienh naaic oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Ih jaax hnoi mbuo mv zuqc gorngv taux mbuo mv haih doqc, mbuo yaac haih muangx. Mienh doqc ziangx bun mbuo muangx, yaac maaih mienh porv mengh nyei. Mbuo gengh oix zuqc hoqc Ging-Sou nyei sienx Yesu mienh. Mouz laanh mienh orqc, gorngv taux laengz zingh fai Tin-Hungh ei zingh, mouz laanh mienh zoqc zoqc horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic mv deix. Laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo duqv zipv ninh nyei njoux en. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh bun nyei njoux en. Baulo ninh gorngv, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang 15 yiemc, maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Haaix nyungc zingh nyeic dongh meih duqv daaih dongh waac mv haih gorngv taux aqv, mv maaih waac gorngv orqc. Naaiv nyungc zingh nyeic se ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei njoux en bun taux mbuo. Mv maaih waac gorngv, se gorngv mbuo zipv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo zipv maiv maaih waac gorngv nyei zingh nyeic. Yiem naaiv baamh gen orqc, jaaix jiex zingh nyeic dongh mv haih ndortv nyei zingh nyeic. Naaiv bun mbuo mangc taux mv nyungc zingh nyeic naaiv orqc, ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic meih mbuo sienx kaux ninh, mv zeiz weic meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz gorngv weic mbuo benx kuv mienh, mv zeiz gorngv weic mbuo zoux longx daaih Tin-Hungh njoux mbuo, mv zeiz orqc. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo duqv nyei dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei en. Joux waac hnangv nor, en naaic mbuo duqv nyei dongh mbuo mv zic duqv duqv. Mbuo duqv tin-dorngh mv baac dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei, mv baac Tin-Hungh bun mbuo weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo duqv zipv nyei njoux en, laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo, ninh teix mbuo nyei zuiz, ninh guangc mbuo nyei zuiz. Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz ninh hnangv nor gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han Sou da'yietv zaang 29 yiemc. Duqv guangc zuiz joux waac naaic, mbuo mienh waac, maaih mienh yiem naaiv seix zaangc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo nyiex jienv ga'naaiv hiev gorqv, ninh mbuo zuiz ninh mbuo nyiex jienv ninh mbuo diqc daanx hiev gorqv mv fungc aqv. Mv baac se gorngv meih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh guangc meih zuiz, meih haih tutv njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax, meih gengh haih heng nyei naaiv seix zaangc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo yaac mv duqv baamz jienv zuiz mingh. Hnangv nor, se gorngv mbuo nyiex jienv ga'naaiv hniev haic, mienh tengx mbuo nyiex liuz nor, mbuo mv duqv gorngv, O, yie aengx zorqv deix ganh nyungc daaih aengx nyiex jienv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, hnangv loz-hnoi mbuo nyiex jui nor, zorqv la'bieiv zorqv ziex nyungc daaih ndui jienv buangv nzengc nyiex jienv. Mv baac mienh tengx mbuo bouh la'bieiv cuotv deix mi'aqv orqc, bouh heng deix, mbuo gorngv naaic mv yaauc, aengx jaa deix hoic mbuo ganh orqc. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Tin-Hungh dorh mienh fiev ninh nyei waac daaih weic bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo sienx Yesu zuqc hnangv nor zoux. Sienx Yesu mienh mv guanh mienh mbuo horpc zuqc caux nyei fai? Mbuo mv zuqc naaic taux. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Mv nyungc mienh mbuo zuqc caux fai? Mv zuqc. Mbuo zuqc hnangv nor zoux fai orqc? Mv zuqc naaic taux. Ging-Sou mengh nyei. Sienx Yesu mienh Ging-Sou ninh mengh nyei mbuox mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei. Ging-Sou nyei waac mengh nyei, ninh eix leiz njaaux nzengc. Bide ninh gorngv, Douc douc Tin-Hungh dorh mienh orqc, Tin-Hungh dorh mienh fiev nyei waac ei jienv Ging-Sou dorh fiev daaih. Liuz Baulo ninh gorngv, Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic hemx mienh, zorc mienh, zoux dorngc nyei sic, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc. Ging-Sou oc, Tin-Hungh nyei waac naaic dorh mbuo, dorh mbuo, goux mbuo, donv mbuo, tengx mbuo, zorc mbuo, njaaux mbuo, fioux mbuo, hemx mbuo. Nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc, Tin-Hungh nyei waac gorngv nzengc mi'aqv. Weic naaiv sienx Yesu mienh mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Corc mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh oc, nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux nyei oc, mbuo zuqc ginv hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo hnangv nor zoux nyei. Ninh nyei eix leiz oc, nzunc baav Ging-Sou mv zeiz yietc mouh yietc setv gorngv jienv mbuox mbuo hnangv nor. Mv baac ninh nyei eix leiz njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc laengz zingh Tin-Hungh maaih Ging-Sou. Maaih mienh longc maengc oc, longc ninh mbuo maengc daaih faan Ging-Sou daaih bun mbuo doqc. Mbuo mv haih doqc Janx nyei waac wuov deix, mbuo haih doqc mienh waac. Mv haih doqc mienh waac wuov deix, mbuo zuqc muangx Ging-Sou. Weic zuqc mienh siev ninh mbuo ziangh hoc camv nyei daaih oc, ziangh hoc naaic jaaix jiex bun mbuo, ninh mbuo siev camv nyei daaih liuz ninh mbuo doqc daaih fai ninh mbuo faan daaih oc. Zeiz nyei, mv zeiz norm-norm dorngx. Ging-Sou nyei waac naaic yiem loz-ngaengc, yiem siang-ngaengc waac, yiem zinh ndaangc ninh mbuo fiev nyei waac naaic mv dorngc oc. Mv baac deix baav faan daaih joux baav mv nangc fih hnangv hnangv. Naaiv nor mbuo doqc naaic zorqv mbuo mv hiuv duqv diuh nyungc waac nzunc baav nor mbuo mv bieqc hnyouv benx. Nor mbuo zuqc naaic mienh dongh ninh mbuo hiuv duqv ganh nyungc waac nyei mienh. Zorqv mbuo kungx doqc mienh waac hnangv nor mbuo mv bieqc hnyouv nzengc. Maaih ziex yiemc Ging-Sou naaic ninh mbuo faan daaih mv doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor nor mbuo zuqc mangc gaax Janx nyei Ging-Sou hnangv nor gorngv liuz mbuo se haih mengh baeqc Ging-Sou nyei eix leiz. Mbuo mv haih dorqv kungx haih doqc mienh waac, mbuo mv haih daaih caux mienh nzaeng nyei eix leiz naaic hnangv nor. Hnangv nyungc zeiv oc, zipv caux zorqv naaic mbuo mienh waac faan dorngc mingh. Naaiv nor maaih domh eix leiz ganh nyungc nyei. Longc hnyouv zaangc caux longc Singx Lingh zaangc naaic ganh nyungc nyei. Mv baac faan dorngc mingh oc, naaiv nor mbuo bieqc hnyouv domh dorngc mingh. So yiem naaiv Ging-Sou naaic mbuo buatc taux hnangv haaix yie loc gorngv nor, Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv haaix dauh zaangc Tin-Hungh oix zuqc longc hnyouv zaangc yaac ei zien leiz zaangc. Mv baac mbuo mienh waac gorngv haaix dauh oix zaangc Tin-Hungh oix zuqc longc Singx Lingh zaangc yaac ei zien leiz zaangc. Singx Lingh naaic Tin-Hungh, meih mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic hnangv nor nyei, eix leiz naaic hnangv nor. Mv baac liuz zorqv mbuo haih doqc ganh nyungc waac nor, mbuo buatc lorqc, Janx nyei waac nor nqaengc gorngv, mv baac mbuo mienh bieqc faan dorngc mingh hnangv, hnangv nor. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh mbuo duqv nyei nyungc-nyungc longx nyei yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh ceix cuotv nyungc-nyungc njang-laangc wuov dauh ceix bun mbuo. Yaagorpc Sou da'1 zaang 17 yiemc mbuo jangx jienv, nyungc-nyungc longx nyei, nyungc-nyungc longx nyei dongh mbuo maaih nyei, Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mv baac mbuo zuqc laengz zingh naaic. Mv baac hnangv nor maaih deix Ging-Sou ninh gorngv, ninh hnangv nor, maaih deix ninh gorngv, hnangv nor niauv, mbuo laengz zingh dongh mbuo buangh kouv nyei fai? Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yie funx ih zanc mbuo buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Lomaa Sou da'8 zaang 18 yiemc. Yiem maanc sic laengz zingh naaic hnangv nor, mbuo zuqc laengz zingh nyungc-nyungc fuqv. Mbuo yaac laengz zingh dongh mbuo buangh nyei kouv naanc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv zien sienx Yesu mienh ih zanc mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo buangh nyei kouv naanc naaic mv haih beiv taux dongh mbuo haih duqv nyei tin-dorngh nyei njang-laangc. Mbuo hnangv nor mangc taux nor, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc nyei. Dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc naaic, mv caamx dongh mbuo buangh zuqc naaic, bun mbuo gauh haih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc sic, buangh zuqc kouv naanc naaiv i diuc jauv oc, mbuo haih mingh nitv fatv Tin-Hungh, haih leih go Tin-Hungh. Nor mbuo ginv nitv fatv Tin-Hungh, mv zeiz ginv leih go Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih camv, maaih ziex nyungc zuqc kouv, mbuo buangh haaix nyungc sic, mbuo haih ginv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei njoux en. Mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo nyei hmuangv doic oc. Mbuo jangx jienv mbuo maaih hmuangv doic naaiv jienv haic. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih jiu-baang doic. Mbuo duqv gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc duqv 23 hnyangx. Mbuo nyei maengc oc, mbuo yiem nyei deic-bung mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh nyei. Yiem norm baav deic-bung oc, ninh mbuo mv haih duqv buoqc zaangc hnangv mbuo naaiv nor. Mbuo naaiv mbuo mv hiuv duqv haaix zanc mbuo haih oix zuqc dingh, mv baac yiem naaiv deic-bung ih zanc mbuo corc duqv qangx buoqc zaangc. Mbuo mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc naaiv duqv camv duqv zoqc, maaih camv maaih zoqc, mbuo jangx taux Ziouv nyei fuqv, jangx taux Ziouv nyei en bun taux mbuo naaic, mbuo hnamv zaaic. Leiz jeiv yiem mbuo jiu-baang mienh, nyungc zeiv naaic taux mbuo, mbuo gox baan mienh yiem mbuo jiu-baang, mbuo haaix dauh haih hnamv duqv zaaic gorngv zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc mbuo haih duqv niouv cie? Mv maaih haaix dauh hnamv duqv zaaic. Yie sienx gorngv oc, zinh ndaangc naaic liemh ngongh cie zungv duqv geh. Mv baac mbuo mouz laanh mienh oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih cie niouv. Mbuo buatc daaih Tin-Hungh nyei en hnangv nor. Mv daan gorngv maaih cie niouv, maaih dorngx yiem. Mbuo yiem naaiv jiu-baang mienh oc, maiv maaih yietc buonc mienh yiem mbuo jiu-baang, mv maaih yietc buonc mienh ei Ging-Sou njaaux nyei, mv maaih yietc buonc mienh dangx douh dangx donx nyei mienh. Mv maaih yietc buonc mienh gorngv ih norm hlaax nyieqc yie mv maaih hnaangx nyanc. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei eix, ei jienv Tin-Hungh nyei waac longc mbuo duqv nyei zinh nyaanh, mv maaih yietc laanh mienh gorngv ninh mbuo mv maaih hnaangx nyanc, mv gaux nyanc, mv maaih. Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo gengh saauv mv hingh. Hnangv naaic oc, da'nyeic nyungc yie gorngv taux oc, mbuo sienx Yesu mienh aah, yiem maanc sic zuqc laengz zingh nor, Yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh nyei mbiuv naaic haaix nyungc? Se gorngv meih hnangv naaiv hiuv duqv gorngv meih gengh maaih laengz zingh nyei hnyouv oc, yiem maanc sic laengz zingh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Maaih Tin-Hungh nyei en-zingh, laengz zingh Tin-Hungh, oix zuqc gorngv cuotv daaih. Yiem Lugaa Sou 17 zaang 11 yiemc mingh taux 19 yiemc, mbuo buatc mengh nyei oc, Yesu zorc longx 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh. Maaih dauh buatc ninh nyei baengc longx oc, ziouc liemh zeih daaux nqaang nzuonx daaih, laengz zingh qiex hlo nyei ceng Yesu, mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Yesu gorngv oc, maaih 10 dauh zorc longx ni mv zeiz? 10 dauh zorc longx, wuov deix nduoh dauh ni? Wuov deix nduoh dauh ni oc? Wuov deix nduoh dauh mv laengz zingh Tin-Hungh, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mv ceng Tin-Hungh, mv zaangc Tin-Hungh, mv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv jangx taux Tin-Hungh, mv zieqv duqv, ninh mbuo duqv baengc longx ninh mbuo mingh mi'aqv. Mbuo zuqc jangx longx oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, gomh huv baengc naaic mv haih zorc mv longx. Gomh huv baengc, mienh maaih gomh huv baengc naaic, haaix dauh benx gomh huv baengc naaic, mv haih duqv caux meih nyei hmuangv doic yiem fatv. Oix zuqc mv zeiz hnangv ih zanc COVID nor, simv i ziex hnoi mv zeiz. Maaih gomh huv baengc oix zuqc zorqv cuotv mingh yiem ga'nyiec laangz, mv bun caux hmuangv doic yiem, mv bun mingh nitv fatv mienh, mv bun haaix dauh mingh muoqv, mv bun haaix dauh mingh kuatv zuqc ninh mbuo. Leih go gorngv mv fungc aqv. Ninh mbuo buangh zuqc haaix dauh oc, mienh taux fatv deix ninh mbuo gorngv, O, maaih gomh huv baengc, maaih uix nyei mienh, mv cing-nzengc nyei mienh, ninh mbuo zuqc hnangv nor nauc jienv. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh mbuo tov Tin-Hungh zorc ninh mbuo baengc, Tin-Hungh zorc ninh mbuo baengc longx mingh. Maaih yietc gouv 10 gouv hnangv nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh yiem mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo oix benx dongh nyungc mienh, yietc gouv 10 gouv nyei mienh. Yiem naaiv baamh gen oc, maaih 90 gouv nyei mienh aqv, ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc fai Tin-Hungh tengx liuz ninh mbuo nor, norm ziangh hoc ninh mbuo jiex mi'aqv oc. Liuz nor duqv Tin-Hungh tengx liuz hnangv, nzuonx daaih ninh mv jangx taux Tin-Hungh en zingh, mv nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh. Mv dauh gomh huv baengc naaiv, ninh mv daan gorngv duqv ninh nyei baengc longx oc, mv baac ninh duqv daaih zaangc Tin-Hungh, ninh duqv mingh tin-dorngh, ninh duqv sienx Yesu weic zuqc ninh daaih zaangc Tin-Hungh, zaangc Yesu Giduc. Maaih Tin-Hungh nyei en nyei mienh oc, maaih Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh oix zuqc gorngv cuotv daaih. Weic naaiv mbuo baaux nzung mbuo gorngv cuotv daaih, Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Oix zuqc gorngv cuotv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc gorngv cuotv daaih oc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv sienx Tin-Hungh mienh mv gorngv cuotv, Tin-Hungh bun la'bieiv gorngv cuotv daaih nor oc. Ninh hnangv nor gorngv oc. La'bieiv zungv haih gorngv waac mv baac bun mbuo hnangv nor ki taux mbuo oc, hnangv nor gorngv ziqv taux mbuo hnangv nor nyei. Maaih Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh oix zuqc taaih Ziouv. Maaih laengz zingh nyei mienh se hnangv Lomaa Sou oc, ninh gorngv, mv laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mv taaih Tin-Hungh. Oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac mv taaih Tin-Hungh yaac mv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zuqc taaih yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Maaih yiem maanc sic laengz zingh nyei mbiuv naaic hnangv nor nyei, mbuo yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc taaih Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Taaih Ziouv nyei mienh hiuv duqv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, taaih hnangv nor. Taaih Tin-Hungh joux waac eix leiz naaic hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, taaih naaic hnangv nor. Mbuo mienh naaic yie mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh nyei eix leiz naaic hnangv nor. O, dauh mienh naaic taaih haic mienh niaa nor, mv hiuv duqv gorngv naaic zien eix leiz hnangv nor. Mv baac Janx nyei waac naaic, se gorngv meih taaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, meih zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Liuz meih hnamv Tin-Hungh nyei waac, liuz meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei Ziouv nyei waac ziangh, ei Ziouv nyei waac zoux nyei mienh naaic taaih Tin-Hungh. Meih haaix nor haih taaih Tin-Hungh se gorngv meih mv ei ninh nyei waac zoux? Hnangv mbuo nyei fu'jueiv naaic, dauh mienh naaic taaih gorngv ninh domh mienh oc, tongx nimc gorngv ninh domh mienh, mv baac domh mienh gorngv nyungc ninh zoux nyungc naaic, haaix nor haih taaih, haaix nor tongx nimc? Taaih caux tongx nimc naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac ei jienv zoux. Mv dorngc Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Maaih Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh oix zuqc laengz zingh oc. Mv baac mbuo mienh waac gorngv laengz zingh mv baac fongc horc. Janx nyei waac naaic laengz zingh naaic benx fongc horc jauv. Mbuo fongc horc nzuonx bun Ziouv, bun cing gorngv mbuo zien-zien laengz zingh. Mbuo buatc taux yaac zieqv duqv gorngv ninh ceix nyungc fuqv bun mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo fongc horc naaic, se gorngv mbuo maaih qaqv zoux gong, mbuo fongc horc bun Tin-Hungh, bun cing gorngv, O, naaiv yie zieqv duqv Tin-Hungh bun qaqv yie. Yie haih zoux gong mv baac Tin-Hungh bun qaqv yie. Maaih gong-ziouv bun nyaanh yie lorqc, mv baac naaic Tin-Hungh bun deix gong-ziouv maaih gong daaih bun yie haih zoux. Ninh mbuo zieqv duqv naaic, mouz laanh mienh haih fongc horc biaa nyungc yiem naaiv seix zaangc. Biaa nyungc naaic mbuo haih fongc horc. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx bun Tin-Hungh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zorng-zengx bun Tin-Hungh. Liuz nqa'haav laai nyungc, mbuo haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Mv deix biaa nyungc nor mbuo mangc taux mouz laanh mienh haih fongc horc naaic. Mv fongc horc ziangh maengc, ziangh hoc, zingh ginx, zorng-zengx nyei mienh aqc duqv fongc horc zinh nyaanh. Nor jienv yaac yiem mbuo jiu-baang mbuo gorngv taux fongc horc nor, maaih deix mienh gorngv, O, fongc horc zinh nyaanh. Zeiz lorqc, naaiv yietc nyungc. Mv baac wuov deix biei nyungc ni oc, mbuo fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zorng-zengx bun Tin-Hungh nyei fai oc. Naaiv jienv yaac mv deix 23 hnyangx jiex daaih, Yie gengh laengz jeiv nyei oix laengz zingh oc Tin-Hungh yaac laengz zingh jiu-baang mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv juangc jienv fu-sux ninh, juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, bun kuv fienx haih mingh dongh mbuo mv haih mingh nyei dorngx. Oc, maaih ziex norm dorngx mbuo mv haih mingh oc, mv baac mbuo haih juangc jienv buoqc zaangc yiem naaiv liuz, juangc jienv zoux gong bun ganh norm dorngx nyei mienh ninh mbuo yaac haiz taux kuv fienx, dongh ninh mbuo oix muangx nyei kuv fienx wuov deix. Mv zeiz gorngv laanh laanh mienh oix muangx oc, mv baac dongh ninh mbuo oix muangx zien kuv fienx deix ninh mbuo haih haiz taux. Juangc jienv oc, mbuo mv daan gorngv yiem naaiv haih juangc jienv hlo yiem Ziouv, mbuo yaac haih juangc jienv hlo yiem mbuo nyei sienx fim. Mbuo jangx jienv Ging-Sou ninh gorngv mbuo yietc norm jiu-baang naaic mbuo benx yietc norm sin, yietc norm sin oc, yietc norm jiu-baang mouz laanh benx sin nyei yietc nyungc, nyungc-nyungc maaih ninh nyei gong zoux. Mbuo buatc yiem naaiv jiu-baang naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaic mienh mv hiuv duqv. Mbuo buatc ga'nyiec ka'lau njang nyei lorqc, maaih mienh biomv la'fapv. Mbuo buatc mienh haih muangx doz haih haiz doz weic zuqc mienh siou jienv tengx mbuo zoux. Maaih ziex nyungc mienh zoux oc, yietc laanh mienh mbuo buatc maaih deix mienh yiem ndie-sai biauv, maaih deix mienh haih mingh mangc. Maaih deix mienh yiem biauv maaih mienh haih heuc mingh caux ninh mbuo orn ninh mbuo hnyouv. Jiu-baang mienh mbuo buatc mbuo duqv juangc jienv, mv daan gorngv juangc jienv hlo yiem Ziouv, juangc jienv hlo yiem sienx fim, mbuo yaac duqv juangc jienv a'hneiv, juangc jienv nzauh. Jiu-baang mienh hnangv nor, mienh a'hneiv mbuo yaac caux jienv a'hneiv, mienh nzauh mbuo yaac juangc jienv nzauh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo yaac duqv juangc jienv orn, duqv juangc jienv orn-lorqc, duqv juangc jienv diev. Nzunc baav aah, ziangh norm jiu-baang zuqc diev nzengc weic mienh zoux nyei sic fai oc. Mbuo yaac juangc jienv orn-lorqc, zorqv buatc maaih longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo jiu-baang. Weic naaiv mbuo jangx duqv ih hnangv Gorngv Seix Zaangc Sou mbuo baaux diuh nzung nor oc. Gorngv Seix Zaangc Sou da'3 gorngv, maaih ziangh hoc nyiemv, maaih ziangh hoc jatv, maaih ziangh hoc, mv daan oc, maaih ziangh hoc nzauh nyiemv oc, maaih ziangh hoc cangx heix, maaih ziangh hoc hnamv, maaih ziangh hoc nzorng. Mbuo buatc ih yiem mbuo jiu-baang naaic hnangv nor oc. Mv deix 23 hnyangx naaiv mv zeiz gorngv nyungc-nyungc duqv longx nzengc cuotv daaih. Mienh a'hneiv gorx, jorm gorx, ziex nyungc mv zeiz oc. Maaih ziangh hoc mbuo buatc maaih mienh nyiemv. Maaih ziangh hoc mbuo yaac jatv caux jienv a'hneiv orn-lorqc. Maaih ziangh hoc ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, mienh nzuonx seix. Maaih ziangh hoc maaih ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc aqc nyei. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo yaac maaih hnyouv a'hneiv gorx, mbuo nyei hnyouv zungv siangx biu nyei oc. Maaih ziangh hoc mbuo cangx heix nor, mbuo mienh waac gorngv hnyouv biu oc, a'hneiv gorx. Maaih ziangh hoc mbuo buatc maaih jiu-baang naaiv maaih hnamv camv gorx. Maaih ziangh hoc yiem jiu-baang maaih mienh nzorng doic. Mbuo buatc taux oc, hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx yietc norm jiu-baang nyei mienh, mbuo hnangv haaix biux mengh gorngv taux gorngv mbuo naaic hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh. Yie laengz zingh jiu-baang mienh muoz oc, mbuo maaih hnyouv oix hiuv duqv Tin-Hungh, yaac oix hnamv Tin-Hungh, yaac oix ei Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv fungc aqv. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, yie a'hneiv duqv buatc taux mbuo nyei maengc duqv goiv yienc camv nyei. Se gorngv mv maaih norm dorngx, mv maaih mv guanh mienh nor, maaih camv mienh mbuo maengc daaih hnangv loz nor. M'daaih sienx zorpc mienv nyei jauv, zuotc jienv loz-hnoi dongh mbuo sienx hnangv mienh zoux haaix nyungc baac daaih sienx zorpc nzengc nyei jauv mi'aqv. Mv baac weic zuqc mbuo yiem naaiv oc, mbuo nyei maengc duqv goiv yienc camv nyei, mbuo mv zeiz bangc dorh nyei mienh, mv baac mbuo bangc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo nyei fiem-fingx mbuo duqv goiv yienc, mbuo nyei juoqc setv mbuo duqv goiv yienc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh dongh ei jienv Ging-Sou, buatc mbuo nyei sienx fim naaic njiec nzungh ndo nyei oc. Mbuo nyei jiu-baang naaiv, se gorngv mbuo mangc taux gengh buatc njiec nzungh ndo nyei yiem mbuo jiu-baang naaic, mbuo nyei sienx fim naaic wuonv nyei, weic zuqc haaix nyungc mbuo hnangv gorngv mv gunv gorngv mbuo butv haaix nyungc baengc baac mv buatc maaih haaix nyungc ndanc dongz taux mbuo. Mv zeiz hnangv maaih deix mienh oc, butv mv dien fai fiuv sic nyaiv nyiuv nyaiv buoz nyei yiem. Heuc mienh oix zuqc zoux naaiv zoux wuov, zinh ndaangc zaangc zienh oix zuqc zoux nyungc houc naaiv houc naaiv houc naaiv zoux naaiv, ih zanc naaiv sienx Tin-Hungh naaiv zuqc zoux naaiv, mv buatc zuqc hnangv naaiv zoux. Maaih haaix nyungc sic buatc mbuo maaih sienx fim, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic janx nyei waac heuc sovereign, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Mbuo ziangh fai daic naaic yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz, yiem Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Mbuo buatc lungh ndiev mienh gamh nziex, buatc ninh mbuo tuix bouc nzengc, wuon-baengc cuotv daaih orqc. Mv baac buatc mbuo jiu-baang mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex. Baengc naaiv haaix zanc baac camv jienv mingh, ih zanc wuon-baengc aengx gauh camv, aengx gauh hiev jiex nyei baengc. Mv baac baengc naaic nduqc nyungc naaic mbuo mangc mv buatc nyei naaic, nduqc nyungc haih dangv duqv naaic, Tin-Hungh haih tengx mbuo hnangv. Mv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo, weic zuqc mbuo mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix hnamv doic, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih baengc, deix baav mbuo mv oix jiex mienh, mbuo haih jiex mienh naaic maaih nyei. Zorqv ninh Tin-Hungh dangv jienv naaic, mbuo mv maaih haaix nyungc mbuo haih simv duqv. Se gorngv mbuo gamh nziex gau, simv gau, gamh nziex gau, mbuo zuqc haeqv mi'aqv. Sienx Tin-Hungh mienh mv maaih zuqc heiv, mv baac zuqc haeqv naaic maaih nyei. Weic naaic maaih camv nyei ninh mbuo zuqc haeqv mingh oc, mingh haaix ndau gamh nziex gorngv mv fungc aqv. yiem ninh mbuo maengc. Mbuo mv haih ziangh seix zaangc yiem naaiv baamh gen gamh nziex, mv baac mbuo yaac zuqc faix fim nyei. Mbuo buatc lungh ndiev mienh gamh nziex gorx liuz, mbuo buatc yienc nzengc lungh ndiev mingh. Ih zanc mbuo buatc weic ninh mbuo gamh nziex, Zong-Guoqv gamh nziex daaih guon jienv ninh mbuo deic-bung 3 hnyangx liuz, lungh ndiev yienc nzengc. Mbuo mangc Zong-Guoqv deic-bung gengh kouv nyei. Mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en gengh longx haic bun mbuo. Yie oix laengz zingh jiu-baang mienh muoz, mbuo gengh cau fiem orqc. Mv daan gorngv mbuo cau fiem taux mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei jauv, mbuo mangc taux orqc, sienx Yesu mienh aah, se gorngv mbuo mv maaih hnyouv orqc, cau fiem taux mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zeiz Ging-Sou nyei jiu-baang. Ei Ging-Sou jiu-baang naaic Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx nyei jiu-baang. Hnangv nor maaih eix leiz gorngv maaih ziangh hoc mbuo longc jaa-sic, maaih ziangh hoc mbuo longc mbuo nzuih mingh taux mienh nyei nza'hmien mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Laengz zingh jiu-baang mienh mbuo cau fiem taux mv gaengh sienx nyei mienh, mv daan yiem naaiv laangz nyei mienh, mv baac Iu-Mienh yiem gormx lungh ndiev mbuo cau fiem taux, weic mbuo lorz mbuo longc za'eix jaa-sic bun mienh haiz kuv fienx. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo gengh oix mbuo nyei hmuangv doic, haaix nziaauc doic, muoz-doic haiz kuv fienx, mbuo yiem naaiv haiz liuz kuv fienx orqc, mbuo zorqv mbuo haiz nyei kuangx jienv an jienv mbuo nyei jaa-sic bun ninh mbuo yaac haih muangx. Se gorngv ninh mbuo oix wuov deix, ninh mbuo haih ginv muangx. Mv oix deix naaic mbuo kuangx jienv mbuo juix bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv oix muangx. Mv baac mbuo haih hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor cau fiem taux dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo zuqc jangx jienv, se gorngv maaih tin-dorngh maaih deic nyuoqc, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Naaiv hnangv nor mbuo gengh cau fiem taux gorngv ninh mbuo, mbuo gengh zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Laengz zingh mbuo jiu-baang mienh maaih nyungc cau fiem taux, hnyangx-hnyangx mbuo zorqv ziangh hoc daaih mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Laengz zingh jiu-baang mienh muoz, mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Mbuo benx hnangv yie gorngv yietc nyungc hnangv Lugaa Sou 17 zaang, yietc dauh gomh huv baengc buatc ninh nyei baengc longx aengx nzuonx daaih zaangc Yesu. En-zingh naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu njoux mbuo, Yesu dorh mbuo taux naaiv daaih. Yie buatc mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei. Maaih deix mbuo buangh nyei naaic a'hneiv nyei lorqc, maaih deix mbuo buangh naaic youh nzauh. Mv gorngv njien-youh fai buangh kouv, buatc mbuo sienx fim wuonv nyei naaic orn duqv yie mbuo nyei hnyouv haic. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo buangh zuqc mv dien sic hnangv mbuo buatc ninh mbuo tuix bouc mi'aqv. Sienx Yesu mienh naaic mbuo mv zeiz hnangv oc, zinh ndaangc nor oix sienx Yesu bieqc bieqc zuqc cuotv nyei naaic mv haih hnangv nor oc. Meih sienx Yesu, m'daaih sienx Yesu, mv sienx daaih mv sienx hnangv. Liuz naaic jienv nyei bun mbuo nyei maengc naaic gengh mbuo mangc taux buatc mbuo sienx fim wuonv, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic baac yiem mbuo nyei maengc, buatc mbuo nyei sienx fim naaic hnangv gorngv mv ndanc dongz. Weic zuqc hnangv nor, mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv ceix wuonv yiem Yesu nyei waac. Yesu gorngv, haaix dauh haiz liuz ninh nyei waac mv baac ei jienv zoux, gomv biauv yiem la'bieiv-mbaengx, la'bieiv-baengh, maaih leiz gorngv ninh mbuo nyei maengc naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei maengc naaic wuonv nyei. Mv gunv gorngv maaih sic hnangv mbiungc, hnangv wuom, hnangv loc orqc, guaatv zuqc hnangv mbuo nyei saengv ih zanc orqc, yiem ndiev hingv loc camv gormx fungc aqv. Guaatv waaic nzengc. Mbuo buatc yiem norm baav deic-bung orqc, loc mv dien guaatv waaic nzengc. Mbuo buatc mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv nyei, mv gunv maaih loc, mv gunv mbuo maaih baengc fai, mv gunv mbuo ndortv gong fai, mv gunv hmuangv doic maaih sic fai, mv gunv zuqc ging-borqc, zuqc mienh zuqc mienv, zuqc ziex nyungc hoic fai, mbuo nyei sienx fim yiem Yesu naaic mv haih tutv njiec daaux nzuonx faaux maengx sienx wuonv. Laengz zingh jiu-baang mienh muoz, mbuo hnyouv ndaauv nyei hnangv nor, mbuo mv la'kuqv taux Tin-Hungh en hnangv nor. Yaac laengz zingh jiu-baang mienh muoz, mbuo hnyouv ndaauv nyei nzie jienv yie mbuo i hmuangv orqc. Mbuo zanc-zanc daux gaux weic yie mbuo. A'jang mbuo haiz taux gorngv daux gaux weic taux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Yiem naaiv jiu-baang naaiv orqc, longx jiex nyei gong naaic Tin-Hungh nyei bou. Ging-Sou ninh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih maah, longx haic nyei bou bieqc daaih maah. Mv maaih yietc norm dorngx yiem naaiv Ging-Sou gorngv longx haic nyei fin-saeng bieqc daaih maah. Taux setv mueiz nyei hnoi orqc, longx haic nyei dorh nzung mienh maah, mv maaih orqc. Longx haic nyei zoux naaiv zoux wuov, mv gunv gorngv mbuo dorh haaix nyungc mbuox daaih, yiem jiu-baang naaic mv maaih haaix nyungc gong-mengh. Nduqc nyungc gong-mengh naaic bou, bond servant, doulos. Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zoux ninh nyei bou. Laengz zingh mbuo haaix zanc baac daux gaux weic Tin-Hungh nyei bou, weic meih mbuo maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac, tengx Yesu goux jienv. Weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo daux gaux weic jienv bun duqv tengx goux Yesu ba'gi yungh. Mbuo naaic benx Yesu nyei ba'gi yungh. Naaiv naaic mv zeiz haaix dauh mienh nyei jiu-baang. Jiu-baang naaic benx sienx Yesu mienh, naaiv benx dorngx. Tin-Hungh bun yie zoux ninh nyei bou, goux ninh nyei ba'gi yungh. Laengz zingh mbuo daux gaux weic naaic. Tin-Hungh tengx Yesu dorh jiu-baang nyei mienh Naaic gauh hungh hec, gauh a'hneiv dorh, gauh sung, se gorngv ba'gi yungh maaih hnyouv oix muangx ba'gi yungh Ziouv Yesu Giduc. Naaic hnangv nor orqc. Nor yie oix lengc jeiv laengz zingh mbuo jiu-baang 23 hnyangx nor orqc. Mbuo jiu-baang hnangv yie gorngv nor, mbuo gengh nzieqc nzingx. Mbuo bieqc naaiv daaih mbuo nzieqc nzingx nyei muangx doz. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc dongh mbuo haih zoux deix mbuo gengh zoux daaih ei jienv Tin-Hungh, bun dongh dorh jiu-baang nyei mienh. Mv gunv gorngv mouz laanh mienh nyei maengc mv fih hnangv orqc, sienx fim yaac mv fih hnangv, ziangh nyei maengc mv fih hnangv, mv baac camv nyei mienh dongh mbuo zoux nyei, bun dorh nyei mienh ninh nyei maengc gauh hungh hec deix. Mbuo a'hneiv zipv douc nyei doz, mbuo nzieqc nzingx nyei muangx doz, mbuo gengh taaih Tin-Hungh nyei waac, jorm hnyouv Tin-Hungh waac, bun douc nyei mienh, dorh nyei mienh nyei gong naaic gauh heng deix, gauh jorm hnyouv deix dorh. Mbuo haih maaih mienh camv nyei hnangv yie gorngv nor, dorh jiu-baang naaiv maaih deix mienh nor laaic gorngv mv norm dorngx ninh mbuo maiv a'hneiv yiem naaiv, mingh ganh norm dorngx nor gauh a'hneiv deix. Mbuo buatc Janx nyei jiu-baang suiv bieqc sitv cuotv. Yiem naaiv nor mbuo buatc mbuo yiem jienv naaiv 23 hnyangx, Janx maaih ziex ziepc dauh dorh jiu-baang mienh mi'aqv. Mv baac dorh jiu-baang mienh naaic da'hnangv dorng jaa nor orqc. Dorh jiu-baang mienh dorng jaa, maaih caamx yiem jaa naaic gengh hnamv nyei. Maaih caamx baav yiem jaa naaic maaih sic nyei. Mv gunv hnangv nor mv baac mbuo juangc jienv zorc, juangc jienv mingh wuov douc naaic hnangv nor nyei. Liepc ngaengc waac bun mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv jiu-baang maaih sic mbuo biaux mingh ganh norm dorngx daaih ga'yaauc deix. Janx nyei waac gorngv, buatc mienh nyei miev gauh maeng deix. Janx nyei waac gorngv buatc miev gauh maeng deix weic zuqc mv hiuv duqv ga'ndiev miev naaic ninh mbuo nyei wuom orqc, ninh mbuo jaiv buoz wuom yiem ga'ndiev ndau, liuz miev se daaih gauh maeng deix. Mv baac mbuo mv hiuv duqv, mbuo buatc gu'nguaaic hnangv. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv nor laengz zingh mbuo jiu-baang mienh, mbuo gengh maaih hnyouv hnangv nor fu-sux, zoux bun dorh nyei a'hneiv nyei. Mv maaih norm dorngx hnangv yie gorngv nor, se gorngv yie haih mingh douc kuv fienx yie hnangv norm dorngx orqc, yiem naaiv orqc, weic zuqc mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz. Mv gunv maaih 10 dauh, 50 dauh, mbu'ziex dauh orqc, mv gunv maaih yietc dauh, mv baac ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz. Yesu orqc, ninh longc ninh nyei maengc 3 hnyangx njaaux taux mv deix 12 laanh mienh. Maaih deix mienh mbuo laaic gorngv mienh camv daaih jorm orqc, zorqv mienh camv daaih zungv baamz zuiz, mv baac haaix dauh zoux sic daaih mv guen mv goux mv buatc taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou siec norm jiu-baang mbuo hiuv duqv aqv. Laengz zingh jiu-baang mienh orqc, mbuo nzie jienv yie mbuo hmuangv doic, liouc mbuo duqv nyei, zipv Tin-Hungh nyei fuqv daaih liouc taux mbuo hnangv wuom-ginv hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh nyei fuqv wuom-daaih orqc, liouc taux bun taux yie mbuo nyei maengc. Norm jiu-baang mienh mbuo za'gengh hnyouv jangv nyei orqc, hnangv yie gorngv nor, mbuo jiu-baang mienh za'gengh hnyouv jangv nyei. Naaiv yie mv zeiz gorngv za'ceng mbuo hnangv. Yie naaic yie mv zeiz ceng mienh nyei mienh orqc, mv zeiz nor. Maiv maaih orqc, mienh hnyouv jangv. Se gorngv mbuo buatc orqc, yiem ga'nyiec orqc, mbuo buatc taux gaengh ndaangc, jiex buatc yietc wuov, mbuo mienh waac yietc ndaan nor fai orqc, yietc ndaan nor biouv-sui maiv nau orqc, Taiv waac. Mienh maaih daaih, mv gaeqv daaih haih ndortv waaic, gaeqv daaih bun jiu-baang doic longc, weic zuqc hnangv yie mbuo nor, yie mbuo mv maaih nyungc biouv, mv maaih nyungc ndiangx. Mbuo gaeqv daaih haaix dauh longc zorqv deix dorh nzuonx ninh, mbuo juangc jienv jiu-baang mienh hnangv nor orqc. Maaih haaix nyungc biouv dongh mbuo mv haih nyanc, weic zuqc mbuo mv gaeqv daaih bun nqoi doic nor, aav dangh liemh zeih ndortv waaic nzengc mi'aqv. Hnangv nor mbuo gaeqv daaih bun nqoi doic. Mbuo norm jiu-baang nor za'gengh hnyouv jangv nyei jiu-baang. Meih mbuo nyei ga'naaiv naaic mbuo longc naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo ga'naaiv longc orqc, mbuo yaac hnyouv jangv nyei nzie jienv bun mienh juangc jienv longc, bun yie mbuo juangc jienv longc. Mbuo nyei ga'naaiv nyanc mbuo yaac bun yie mbuo juangc jienv nyanc. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv lai-jaaix fai lai-jiem orqc, mbuo yaac bun jienv yie mbuo. Samv hingh orqc, maaih deix mienh gorngv lai-jiem haaix nyungc nor, lai-nqungc nor maah. Lai-jaaix mbaeng nyei orqc, buatc yangh nyei, opv dauh yangh nyei lai-jiem gauh yaauc deix, weic zuqc haaix nyungc orqc, nyungc lai-nqungc naaic gengh kuv haic nyei orqc, lai-jiem maiv ndongc naaic aqv. So, yie gorngv nyei leiz orqc, laengz zingh meih mbuo bun qangx yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Setv mueiz yie gorngv taux mbuox mbuo naaic hnangv nor, mbuo bun qangx yie mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, liuz daaux nzuonx mbuo zoux ziex nyungc nyei daaih bun taux yie mbuo. Hnangv yie gorngv nor, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, naaiv nzunc baav yie gorngv ziex nyei orqc. Se gorngv mbuo bun lai yie mbuo nor, yie mbuo zouv mv donx lai daaih yie mbuo nyanc nor, mv deix mienh ninh mbuo bun yie mbuo daaih. Mv gunv lai-maeng, lai-mbuov, lai-yangh, haaix nyungc lai baac orqc, mbuo funx daaih, mbuo mangc nzengc ninh gorngv mv buonc mienh bun daaih daux gaux weic mv buonc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo haih zuangx duqv daaih bun yie mbuo. Mv baac deix lai naaic zien-zien nor, mbuo gorngv naaic lai jaaix fai mv zeiz lorqc, ninh mbuo jangx taux yie mbuo naaic jaaix. Lai naaic jaaix lorqc, mv baac ninh mbuo jangx taux yie mbuo aengx gauh jaaix jiex bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ninh mbuo. Yie mbuo naaic hnangv nor nyei. Liuz nor mv daan hnangv yiem naaiv hnangv, se gorngv yie mbuo yiem yie mbuo biauv orqc, yie mbuo jiex koi yie mbuo fangx fai koi nyei orqc, mv deix mienh lui niaa, haaix dauh bun daaih orqc, jangx taux ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh buatc taux mv deix sic. Yie mbuo nyei closet naaic mienh lui yietc norm dorngx nzengc, yietc zungv mienh lui nzengc sieqv dorn nyei orqc. Yie maaih nduqc i deix hnangv, mv baac nyei hmuangv doic deix maaih ziex deix. Yie mbuo jangx daux gaux haaix dauh bun haaix deix, haaix dauh bun haaix deix. Laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo. Tin-Hungh nyei en naaic longx gorx hnangv Baulo ninh gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc, yiem naaiv norm jiu-baang naaiv mbuo gengh juangc jienv benx yietc norm hmuangv doic duqv 23 hnyangx. Baulo ninh gorngv yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo sienx Yesu nyei mienh. Yiem maanc sic laengz zingh mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Mv zeiz gorngv mbuo oix zoux oix duqv, mv zoux oix duqv, mv zeiz lorqc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh oix mbuo yiem maanc sic laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo gapv zunv benx norm jiu-baang mienh. Ndaawitv ninh gorngv, yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv yaac mv dungx la'kuqv yietc zungv en zingh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh en zingh nyei mienh, mbuo horpc zuqc mv la'kuqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh. Tin-Hungh nyei maengc ih hnoi orqc, mbuo haih gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo gapv zunv daaih duqv 23 hnyangx. Mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei, mv daan gorngv Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei orqc. 23 hnyangx maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc sic, mbuo jangx duqv haaix, ziangh norm jiu-baang mienh nzauh nzengc, daux gaux ziex laaic lauh nyei, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Maaih mienh ging borqc ziex nyungc nyei, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Jiu-baang mienh buangh zuqc kouv naanc ziex nyungc nyei, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh ninh zoux nyei gong jiex daaih. Laengz zingh Tin-Hungh ih zanc ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih deix mienh norm hoc mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic. Maaih ziex nyungc mbuo norm hoc mbuo aav lamh oix buangh zuqc ziex nyungc sic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh longc mv deix sic sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo sienx gorngv nqa'haav hingv Tin-Hungh aengx zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv hiuv duqv orqc. Weic Tin-Hungh oix mbuo zuangv Yesu Giduc. Ging-Sou ninh gorngv oix mbuo zuangv Yesu Giduc nor, ninh zuqc longc ziex nyungc sinx. Zien jiem zuqc longc douz sinx. Mbuo nyei sienx fim maaih zuqc sinx. Mbuo buangh zuqc sic sinx mbuo nyei sienx fim orqc, yiem mbuo nyei maengc mbuo mv hiuv duqv maaih haaix nyungc zuqc sinx. Hnangv yie gorngv nor, nyei dorn ninh mv hiaangx ninh nzuonx aqv. Ninh nzuonx daaih caux yie mbuo yiem orqc. Ninh maaih ziex nyungc zuqc sinx ninh sienx fim, bun ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, bun ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor. Yaac nzunc baav yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc taux camv nyei mbuo buangh zuqc lunx nyei ziangh hoc naaic, mbuo daaih ei jienv domh mienh. Mv baac liuz mbuo benx domh mienh daaih mbuo ganh cuotv daaih orqc, mbuo ganh zuqc ziangh, mbuo ganh zuqc yiem. Mv nzunc gengh benx ninh nyei sienx fim, mv zeiz yie mbuo nyei sienx fim. Bun Tin-Hungh sinx ninh nyei maengc, bun Tin-Hungh dorh ninh nyei maengc. Maaih hnyouv laengz zingh, maaih nzuih gorngv cuotv daaih, yiem hnyouv benx laengz zingh nyei mienh. Naaiv benx Singx Lingh ziangh nyei biouv. Kungx Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv naaic haih laengz zingh. Yie sienx gorngv mbuo duqv jiex lorqc, mbuo nzuonx mbuo loz-deic-bung mingh orqc, mbuo buangh zuqc mbuo muoz-doic orqc, maaih nyungc baav mbuo bun zingh nyeic mbuo muoz-doic nor, mbuo bun jienv ninh mbuo, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv laengz zingh. Ninh mbuo zungv mv gorngv laengz zingh, orv, mv nongx lorqc naaiv, yie mbuo maaih nyei. Hnangv nor, nzunc baav mv baac hnangv nor mv baac lorqc, mbuo nongc deix lai fai? Mv nongc aqv, yie maaih nyei. O, laengz zingh aqv. Laengz zingh meih jangx taux. Mv baac yie mbuo maaih nyei, mv baac mangc gaax haaix dauh mv gaengh maaih bun ninh mbuo. Mbuo laengz zingh nyei fai orqc? Baulo gorngv maaih en zingh nyei Giduc mienh oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, yaac liouc Tin-Hungh en. Mv deix buo nyungc naaiv mbuo jangx jienv orqc. Maaih Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh aah, mbuo zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, yaac liouc Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Naaiv maaih en zingh nyei Giduc mienh jangx taux Tin-Hungh nyei en jiex daaih, zieqv duqv ih zanc Tin-Hungh zoux nyei gong, bungx hnyouv Tin-Hungh zoux nyei nqa'haav hingv hoz nqaang nyei, liuz ninh mbuo nyei hnyouv ziouc maaih, ninh mbuo nyei hnyouv orn-lorqc nzuih gorngv cuotv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv mbuo baaux nzung nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh Yesu Giduc weic ninh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh guangc mbuo nyei zuiz, ninh dorh mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv, dorh jienv mbuo mingh naaic, mbuo duqv caux ninh yiem. Mv deix zungv naaiv horpc zuqc laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo. Mv deix naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh nyei. 23 hnyangx naaic yie saauv mv hingh lorqc, maaih haaix nyungc laengz zingh. Da'yietv, yie oix laengz zingh Tin-Hungh. Da'nyeic, laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh, jiu-baang mienh. Mv deix 23 hnyangx nor, yie laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih hnangv yie gorngv nor, weic jiu-baang nyei mienh muoz. Mbuo mv daan hnangv, lengc jeiv laengz zingh jiu-baang nyei borng-buoz mienh. Zorqv mbuo mangc wuov njongc mbuo buatc borng-buoz mienh, ninh mbuo tengx jienv caengx jiu-baang. Mbuo nyei jiu-baang haih wuonv naaic, mbuo nyei jiu-baang haih wuonv naaic weic zuqc maaih borng-buoz mienh tengx jienv caengx jiu-baang. Yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev, yiem zuqc ziex nyungc ndanc dongz nyei ziangh hoc maaih borng-buoz mienh wuonv nyei gorngv, yie mbuo sienx Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor se daaih mv zuqc wuonv oc. Mv zeiz mbuo mangc yiem mv wuonv nyei lungh ndiev oc, mbuo buatc jiu-baang zunc naaiv zunc wuov, zoux naaiv zoux wuov. Mv baac mbuo nyei jiu-baang mbuo oc, wuonv nyei ei jienv Tin-Hungh waac, gan jienv Tin-Hungh hepc nyei jauv mingh. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux. Laengz zingh dorh nzung nyei mienh oc, tengx dorh nzung dorh mbuo buoqc zaangc. Dorh nzung mienh naaiv ninh mbuo ziex muonz ninh mbuo bueix njormh ninh mbuo hoqc nzung kouv haic nyei mienh oc. Ninh mbuo mv zeiz hungh hec. Yie mbuo yaac expect ninh mbuo camv nyei oc. Dorh nzung mienh mv zeiz pou-tong oc. Pou-tong mienh nor nongc ziex laaic lauh. Maaih deix ninh mbuo yietc hnyangx baaux nzunc siang-nzung, yie mbuo gengh heuc ninh mbuo hoqc camv nyei, yietc hnoi yietc hlaax yietc hoqc ziex nzuonx ziex nzuonx nyei yiem biauv, mv dingh liouh nyei. Laengz zingh ninh mbuo dorh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo mv daan gorngv dorh mbuo yiem naaiv buoqc zaangc, Mv baac yiem dieh norm dorngx mienh haih zuotc jienv buoqc zaangc fih hnangv nyei. Mv daan hnangv oc, lengc jeiv laengz zingh mbuo jiu-baang mienh. Mbuo ginv daaih benx norm jiu-baang mienh oc. Nor mbuo haih mingh ziex norm dorngx nyei. Yiem mbuo naaiv deic-bung nor, mbuo haih mingh ziex norm dorngx, mv baac laengz zingh mbuo jiu-baang mienh mbuo ginv daaih naaiv. Mbuo ginv daaih naaiv oc, benx mv guanh mienh, benx norm jiu-baang nyei mienh. Ginv daaih naaiv benx norm jiu-baang, benx mv guanh mienh ginv oc, mbuo buatc ziangh caux zoux weic taaih Tin-Hungh nyei. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv maaih dorngx gorngv, ninh gorngv, mbuo hnangv haaix mingh muangx dauh mienh zunh kuv fienx mbuox mbuo. Dauh mienh naaic ninh gorngv waac mangc gaax ninh hmien nduov ciouv. Ninh qiex naaic nduov mv yuoqc mienh, nduov mv hnamv mienh. Weic zuqc ninh gorngv mbuox mienh oix zuqc gan longx Tin-Hungh, mingh hepc wuov diuh jauv, mv dungx mingh ndortv deic nyuoqc. Mv baac oc, maaih mienh camv nyei, ninh mbuo oix gorngv mbuo yiem lomh nzoih mingh ndortv deic nyuoqc. Mbuo lomh nzoih mingh ndortv deic nyuoqc, ninh mbuo mv hnangv naaiv gorngv mbuox mienh lorqc. Mv baac ninh mbuo yiem jiu-baang, ninh mbuo dorh jiu-baang mienh sueih mienh baamz zuiz. Ninh mbuo yaac a'hneiv nyei bouc zuiz. Ninh mbuo ganh zungv caux jienv zoux zuiz. Hnangv nor naaic mv zeiz gorngv hnamv orqc, qiex mv benx muangx fai, hmien mv njiec fai, gauh longx deix douc kuv fienx mbuox mbuo. Laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz, mbuo ginv daaih muangx. Maaih deix gorngv, O, douz douz lauh gorx, hnangv naaiv zueiz duqv muangx orqc. Laengz zingh mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo ziangh hoc naaic jaaix gorx bun taux yie orqc. Naaiv naaiv mbuo hiuv daaih yie douc yietc norm buoqc zaangc nor, yie mbenc 30 norm ziangh hoc deix dorngx. Ninh nor mbenc daaih weic zuqc oix daaih doix-diuc Ging-Sou nyei, oix ei jienv Ging-Sou porv, bun mbuo yiem naaiv muangx nyei mienh mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac nqaengc nyei, bun mbuo cuotv ga'nyiec mingh mbuo mv zuqc nyaiv gorngv mbuo douc waac nyei mienh, douc Tin-Hungh doz mienh mv zeiz douc ei Ging-Sou. Ninh mv ziangh jienv ei Ging-Sou bun mbuo zuqc nyaiv weic zuqc dorh jiu-baang nyei mienh. Mienh naaiv a'hneiv weic dieh nyungc naaic mbuo mv zuqc nyaiv, mv zuqc nyaiv weic kuv fienx. Mienh gorngv nqemh meih mbuo buatc mbuo douc doz mienh hmien ciouv, mbuo mv zuqc nyaiv taux naaic. Fai gorngv ninh mv njiec bun mbuo mv zuqc nyaiv taux naaic. Ninh gorngv nyei waac mv gaam, mbuo mv zuqc nyaiv taux naaic. Mv baac ninh gorngv nyei waac doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Naaic jienv jiex bun taux mbuo. Laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz, mbuo ginv daaih benx norm jiu-baang mienh. Laengz zingh Tin-Hungh dorh meih mbuo daaih hoqc Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh mbuo daaih naaiv orqc, ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, yietc norm buoqc zaangc jiex norm buoqc zaangc. Tov Tin-Hungh ganh goux jienv orqc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei jaa, mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei hmuangv doic. 23 hnyangx orqc, yie mv hiuv duqv yiem naaiv mingh wuov douc mbuo maaih ndongc haaix ndaauv yiem naaiv baamh gen. Ndongc haaix ndaauv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ken hnangv buonc mienh zoux daaih caux mbuo sienx Tin-Hungh. Mv baac yie oix mbuo jorm hnyouv nyei gan longx Tin-Hungh. Mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc dongh mbuo zuqc nzauh. Mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, yiem mbuo hmuangv doic maengc, maiv dungx nzauh taux mienh. Mbuo zuqc cau fiem taux jiu-baang nyei, mv dungx nzauh taux mienh. Mv dungx mangc taux ga'nyiec buatc mv nyungc mienh hnangv naaiv zoux, buatc mv nyungc mienh hnangv naaiv zoux. Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Zuov taux mbuo buangh Tin-Hungh, Yesu gorngv, Longx haic nyei bou bieqc naaiv daaih. Naaic jienv jiex jaaix jiex bun mbuo, mv maaih haaix nyungc ceng nyei, mv maaih haaix dauh ceng nyei ndongc Yesu ceng nyei jaaix jiex bun meih. Fai gorngv Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mbuo heuc ninh zoux Ziouv nyei lorqc, mv baac mbuo zungv mv mbuoqc ninh zoux Ziouv. Mbuo hiuv duqv naaic saah? Maaih mienh camv nyei sienx Yesu mienh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Duqv njoux mienh naaic hnangv nor hnangv orqc. Mv baac maaih mienh camv nyei heuc Yesu zoux Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv, ninh mbuo mv ei Yesu zoux Ziouv, ninh mbuo mv muangx Yesu zoux Ziouv, ninh mbuo mv zeiz zoux Yesu nyei bou. Hnangv gorngv lorqc, mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv, juangc jienv laanh orn laanh, laanh lunx laanh, laanh tengx laanh. Mbuo buangh kouv naanc yietc zungv tengx jienv. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaic mienh buangh kouv naanc mbuo mv zeiz a'hneiv. Mbuo mv horpc zuqc a'hneiv. Mbuo horpc zuqc cau fiem taux, korv-lienh taux. Ninh mbuo duqv a'hneiv, mbuo mv horpc zuqc ga'fiqv. Mbuo horpc zuqc a'hneiv tengx jienv ninh mbuo. Naaiv naaiv benx jiu-baang nyei mienh hnangv nor orqc. Naaiv mbuo laanh hnangv nor. Sorng mbuo mangc taux jiu-baang nyei gong naaic, laanh caux laanh wuov hnangv nor. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex meih ken mienh. Maiv gunv zinh ndaangc yie mbuo zungv yiem ziex norm guoqv, ziex norm dorngx nyei mienh, ziex norm saengv nyei mienh, mv baac weic meih mbuoqc horngh peix fuc nyei en, haih ken yie mbuo gapv zunv daaih yiem mv norm dorngx, yaac aengx ken yie mbuo gapv zunv daaih yiem mv norm dorngx benx mv norm jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh gapv zunv yiem mv norm dorngx. Jiu-baang se sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gapv zunv yiem mv norm dorngx. Naaiv gengh Ziouv nyei en, weic zuqc naaiv maiv maaih yietc norm ziangh hoc yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv lungh ndiev haih maaih dongh mv deix mienh aengx daaih gapv zunv fih hnangv nyei hnangv ih hnoi nor. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh, meih nyei en gengh longx gorx nzie jienv yie mbuo. Yie mbuo mangc nzuonx 23 hnyangx jiex daaih meih hnangv nor zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo maaih deix zinh ndaangc yie jangx zuqc yie mbuo ganh zungv Fu'jueiv corc faix nyei, ih zanc fu'jueiv hlo nzengc. Maaih deix ninh mbuo maaih fu'jueiv caux ninh mbuo yiem nyei, ih zanc fu'jueiv cuotv nzengc ganh norm dorngx. Maaih deix ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo zungv maaih fu'jueiv-fun, fu'jueiv-faqv nzengc aqv. Ninh mbuo gox jienv mingh, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo ziangh hoc jiex jienv mingh. Mv baac bun yie mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz, yie mbuo nyei sin yietc hnoi hei jienv njiec, yietc hnoi hei jienv njiec. Mv baac bun yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo nyei sienx fim yietc hnoi henv faaux, yietc hnoi henv jienv faaux, yietc hnoi henv jienv faaux, hnangv lunx nyei domh jaangv nor. Weic zuqc yie mbuo nyei maengc se zuangx jienv yiem wuov ndoqv hlen, bun Ziouv nyei waac yungz yie mbuo hnangv wuom yungz ndiangx nyei nzungh nor, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo. Tov Ziouv nzie yie mbuo. Tov Ziouv longc yie mbuo zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo. Tov Ziouv fongv yie mbuo mingh wuov ndaangc hingv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo jiu-baang mienh haih laanh ken laanh, haih laanh ndorpc, Zaangc Diex, bun ganh laanh haih ken. Maaih mienh haih mingh yangh jauv mv zaqc lingh king, bun jiu-baang mienh haih mingh tengx baav jienv deix, mv zeiz mingh fongv king. Bun jiu-baang mienh dongh haaix dauh ninh mbuo ndortv hnyouv deix, bun ninh mbuo jiu-baang mienh haih dorh Ziouv nyei waac mingh orn ninh mbuo hnyouv, nunc ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih. Bun jiu-baang mienh, Zaangc Diex, dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, dongh ninh mbuo mv maaih mienh haih tengx ninh mbuo ndaam, ninh mbuo ganh zuqc ndaam, dongh ninh mbuo buangh nyei baengc fai ni, buangh nyei zeqc naanc fai ni, buangh nyei kouv naanc fai ni wuov deix, bun ninh mbuo haih dorh dongh ninh mbuo buangh nyei mingh tutv njiec yiem Ziouv, bun ninh mbuo buatc Ziouv hlo gorx liuz ninh mbuo buangh zuqc nyei sic gengh benx faix-fiuv nyei sic. Weic naaic, Zaangc Diex, bun ninh mbuo nyei sienx fim yaac haih orn taux ganh dauh jiu-baang mienh weic zuqc ninh mbuo buangh nyei sic, Zaangc Diex. Yaac maaih ziex dauh yiem naaiv buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc nyei sic. Maaih deix ninh mbuo gengh buangh zuqc ziex nyungc hniev nyei baengc. Mv baac laengz zingh yie mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ndie-sai gengh longx nyei haih nzie jienv ninh mbuo nyei baengc, haih nzie jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo corc aengx maaih caamx baav yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo maaih nyungc mienh yiem naaiv baamh gen bun yie mbuo jiu-baang mienh oix zuqc jorm hnyouv a'hneiv taux ninh mbuo, jorm hnyouv nyei caux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou bun taux yie mbuo. Yie yaac lengc jeiv laengz zingh Ziouv bun deix jiu-baang mienh, meih nyei ba'gi yungh, norm-norm buoqc zaangc Ziouv bun ninh mbuo, Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei doz. Zaangc Diex, yie funx yie ganh nyei maengc yiem naaiv jaaix jiex dongh yie haih zoux nyei, jaaix jiex yie duqv nyei, jaaix jiex yie maaih nyei se bun qangx yie douc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, lungh ndiev naaic mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex douc yietc liuz maiv goiv yienc nyei doz, yietc liuz mv mitc nyei doz. Zaangc Diex, dongh haih goiv mienh nyei maengc nyei doz. Zaangc Diex, meih nyei fuqv bun taux yie gengh hlo jiex nyei en, peix fuc nyei en, bun yie zoux meih bou douc meih kuv fienx, dorh meih nyei waac mingh uix meih ba'gi yungh. Ziouv aac, bun yie haih dorh meih ba'gi yungh, dongh meih njoux nyei ba'gi yungh haih mingh miev nyiemz nyei dorngx, haih dorh Ziouv nyei waac daaih yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo haih sienx wuonv Ziouv, haih hiuv duqv Ziouv camv faaux, haih hnamv Ziouv camv faaux, yaac haih ei Ziouv camv faaux mingh wuov douc oc, Zaangc Diex. Yaac bun yie zanc-zanc jorm hnyouv taux Ziouv, bun yie zanc-zanc ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, tov Ziouv goux jienv mbuo jiu-baang mienh. Yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv maaih mienv haih ging borqc, maaih mienh haih ging borqc nyei. Zuqc ging borqc nyei ziangh hoc, tov Ziouv bun yie mbuo haih mingh nitv fatv Ziouv, haih sienx wuonv Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.